Anŭn mơ̆ng anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anih tơjĕ kơmơi kiăng đŭk đĭ asăp tơlơi pơdŏng blŭ anai, tơlơi ruă ruai, Jrai New Free. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơƀut hĭ, Dega News, mơi pơƀut hăng tơlơi hiăp. Laih dơ̆ng kiăng kơ ană ƀôn sang ta, grăp hrơi mông, grăp yơh lĕ, tơl čang rơmang hăng tơlơi rơngai. Laih kiăng hmâo hăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang lu, tui kơmơi tui duah tui lăng lĕ, tơlơi ƀôn sang ta, hmâo ur krao, hmâo čŏk hia, rai ur kơwưh kơ, rai hăng tơlơi kiăng. Pô kơnưl pô pơđĭ, lĕ quốc tế mă bruă brơi kơ tơlơi geh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai. Sĭt nik, tơ ih, mơi ƀuh, ƀing ih iâu rai, tơña. Mơi rơngot hning pơmă, abih bang kơ tơlơi, mơi ƀu dưi ngă sa mơta tơgơ̆t ôh. Samơ̆ sa črăn mơi dưi ngă, kơ abih bang ƀing ih hmâo pơdah bruă, laih dơ̆ng hmâo mă rup, laih dơ̆ng hmâo video tơ ñu, laih dơ̆ng ñu ngă tơ ih, laih mơi dưi ngă bruă. Hmâo mơ̆ng tơ ih mơ̆n, jing mơi dưi ngă bruă. Ta ƀu hmâo tơ ih, mơi ƀu dưi pơdah bruă sa mơta. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih ta pơmĭn, kiăng Mi, kiăng Prăng, djru ta mơ̆n. Ră anai rơnŭk ta anai thời kỳ 2021, 2022 lĕ. Ta pô ngă ta pô, ƀu hmâo pô lĕ ƀu ngă brơi ta. Yua anŭn hă anai arăng tui duah tui kơsem, mă bruă nao hăng tơlơi geh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng arăng tui duah tui kơsem hăng tơlơi phiăn, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Hăng tơlơi pô phŭn pô lŏn. Yua mơsĕ tui anŭn met wa, kơ tơlơi anai. Mơi mơthưr đĭ, ruă ruai kiăng ih thâo mưn, lĕ ih thâo răng. Ră anai hơget ih kiăng ngă. Yua anŭn. Đưm đă ră hlâo dih, arăng yua hăng tơlơi sung tang, hăng phao kơtuang, hăng deh dâo, hăng mơnuih mơnam. Tơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ arăng kiăng mơnuih lu, djơ̆ mơ̆ arăng kiăng hăng sung tang, djơ̆ mơ̆ arăng yua hăng tơlơi phao kơtuang. Ta hmâo yua phao kơtuang sa mơta. Yua anŭn ră anai, hă anai, grăp hrơi mông, ƀing met wa ayŏng adơi tŭ dŏ čăt tơngao. Tŭ tui duah, tŭ tui lăng, kơ pôl djă bruă. Pơ anai tŭ pôl djă bruă hiư̆m pă, pôl djă bruă. Hă anai, lĕ truh pô phŭn pơđĭ, pô anŭn ayŏng adơi ta či kŭm pô pơđĭ. Tăm brơi tăm dih, hrơi mơni pơtlon dih, bruă jơr kiao laih, hlâo laih. Bruă ƀu thâo jing, bruă pơkah phung, bruă hil tơdruă, bruă pơčŭp pơčao, bruă anŭn ƀu thâo jing. Yua hơget lĕ, ta lĕ ƀu thâo jing. Ñu ƀu thâo krăn bruă phŭn kơ, ñu ƀu truh pơ akŏ, kơ krăn truh pơtlon anŭn mơ̆n. Yua anŭn. Pơ hrơi anai tăm mơni pơnăp hiư̆m pă, arăng tŭ lăng kơ mă bruă tui anŭn, arăng ƀu hmâo lăng kơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi, arăng kăn lăng met wa ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái Lan. Arăng kăn kơwưh met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ anih Campuchia. Ră anai, ană ƀôn sang ta pô yơh ngă, ană plơi pla ta pô yơh ngă. Mơ̆ng ñu tơnap tap, mơ̆ng ñu tleh tlan, mơ̆ng lŏn ala abih, kiao pơtâo djel, mơ̆ng ană kiăng hlŭn, ană čô čĕ. Tar ƀar anih dŏ hyu, yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng anai yơh, ñu rŭng răng, mơ̆ng anai yơh, ƀing ta či hmâo tơlơi dưi. Mơ̆ng anai yơh, arăng či phat kơđi brơi kơ ană ƀôn sang či čan tơlơi anai. Anŭn mơi hơ̆k mơak lăk abih bang ƀing ih met wa, ană ƀôn sang ta, ƀing ih hmâo pơdah đĭ mơ̆ng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, ƀing ih hmâo brơi rai. Laih dơ̆ng ih hmâo hiăp rai, pơdah rai hăng tơlơi soh sat, ƀing phung Yuan. Yua anŭn tơlơi yôm phăn, mơi bơni tơ ih. Anŭn tơlơi anai lĕ hmâo arăng tui duah met wa ta anai mă mơ̆ng ih anŭn tui ngă, laih dơ̆ng hmâo mơi pơ anai lĕ hmâo tui pơčah, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh kăl ƀing phung roh. Ih thâo phung roh anai, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi geh kăl kơ ñu pô sa răng tai. Tơdah arăng nao tôn giáo, ñu lĕ tôn giáo ñu bình đẳng trước pháp luật laih. Ih ƀuh yơh. Tơdah arăng nao nhân quyền, ñu lĕ không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh yơh. Dua anai yơh, ñu dŏ tŭ djă anai. Anŭn anai arăng kơnơ̆ng đặt lý do hăng tơlơi phiăn. Ñu lĕ ñu ƀu kiăng, ƀu brơi arăng can thiệp chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu. Anŭn hăng anai arăng tŭ đặt câu hỏi tơ ñu. Thâo laih, ih sa čô pô sang anŏ ih mơ̆n ôh, arăng laĭ tơ ñu. Ih pơhrăm ană ih, ih pơtô ană biă sang anŏ ih, ih hiam yơh. Thâo đĭ biă, thâo pui ƀơ̆ng. Thâo sĭ mlĕ lŭm ta ih thâo pơhrăm ñu hăng tơlơi hiam. Samơ̆ ih pơtô ană ih, ih mă čŏng, laih dơ̆ng truh tơlơi djai. Ană ai ñu hiư̆m pă. Ƀôn sang ñu ƀuah mơ̆ ih. Laih anŭn yơh. Ñu nao hăng tơlơi phat kơđi, pô kơnưl phat kơđi. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi, abih bang ră anai. Yua dah ñu lĕ arăng ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu ôh. Tui anŭn. Anŭn arăng yơh mơ̆ng tơlơi hiến pháp. Hăng Hăng tơlơi phiăn gih kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Amăng boh hiăp tơlơi phiăn čar Mi, tuyên ngôn độc lập, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă Hồ Chí Minh ñu đŏk mơ̆ tơlơi anai. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, anai ñu laĭ. Không ai tước lấy quyền đấy. Anŭn yơh. Samơ̆ ta dŏ hăng kơnuk kơna cộng sản anai hiư̆m pă. Ñu mă hĭ abih quyền anŭn. Laih dơ̆ng ñu mă hĭ quyền tự do ta. Laih dơ̆ng ñu mă kơ lŏn ala ta, ñu čăm ƀing ta, ñu ƀu brơi ta hmâo quyền sa mơta tơkơ. Ƀơi anŭn ta yơh kơ luật quốc tế, ta mă prăk tơ ñu anai. Yua anŭn hơnai ñu ƀu thâo ngă sa mơta kơ̆t ngă hơnai. Ñu ngă hơnai ñu mă pran jua ta ƀôn sang. Ih đaŏ ñu brơi ih ngă mục sư. Ih hrăm bruă kơnuk kơna ñu brơi ih ngă anai. Ih hrăm công an ñu brơi ih ngă cơ động công an, mơ̆ng prăk blan lu. Ih dŏ ngân hàng ñu brơi ih vay vốn. Ih tơnap tap ñu brơi kơ lŏn ala, ñu brơi kơ bruă mă công ty ih. Pă anih ih kiăng nao xuất khẩu lao động nước ngoài, ñu brơi čih mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ Yuan pia lĕ kơ muộn. Thời cơ ñu ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anai thời cơ chín mùi arăng tơ mă prăk kơ ñu ră anai. Yua anŭn hơnai ñu rŭng ƀing tơpul trong nội bộ đảng ñu, Cộng sản Việt Nam. Ră anai ta ƀuh ră anai, blan 6 anai, arăng kiăng iâu pơƀut, arăng tơña pơñen, ƀuh pơklă. Tơm dih lăm lơ 13, blan 2, thun 2022, blan 5 dih. Arăng hmâo iâu laih tơ ñu Phạm Minh Chính, laih dơ̆ng hăng Hun Sen. Kơ mă bruă hăng tơlơi phiăn. Anŭn ñu ai ñu ta thâo Hun Sen hăng Việt Nam ai ñu ta lĕ. Hun Sen kăn ơ lăm Việt Nam, Việt Nam kăn ơ Hun Sen. Hun Sen lĕ ñu lĕ lu đưm đă la hlâo lĕ tơnap tap ñu păng lŏn ala Việt Nam. Việt Nam djru kơ ñu. Ră anai ñu čă čar ñu pă, ñu weh hĭ mơ̆ng kơ anih lŏn čar Việt Nam, ñu mă tơngan tơngan hăng Trung Quốc. Hơnai djăp anih lŏn čar Trung Quốc hơnai lĕ đầu tư kơ lŏn čar Campuchia ră anai. Kơ̆t hàng hóa dệt may tar ƀar lŏn ala Campuchia hơnai lĕ lui. Ta hơdai kơ mơnơ̆ng nŏ Trung Quốc či. Anŭn nước Việt Nam hơnai ñu kiên trì. Ñu či păn kơ, ñu či hil Trung Quốc, ƀơi Trung Quốc tơlơi hơdip kơ ñu laih. Pui či mŭt Campuchia, Campuchia ƀu tŭ jum kơ ñu. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn hơnai kơlŏng ñu hua yai, ñu ĕp mơneč, ñu kiăng hmâo hơdră, hiư̆m pă ñu mă bruă. Kiăng kơtŭn, laih dơ̆ng kiăng mŭt, ñu ƀu thâo ngă. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ, ră ruai kơ ta ƀôn sang ta abih bang bruă brơi ih tui duah, tui sem, tui lăng. Kơ ƀơi tơlơi hơdip pŏk hla pŏk. Yuan pia báo chí anŭn. Laih dơ̆ng asăp kơmơi pơdŏng blŭ, lĕ ƀing ih thâo răng, ih ƀuh krăp rơmô. Kơ tơlơi truh lŏn ala Việt Nam. Hơnai ih lăng ñu, tui čut sum yao ao jak đĭ deh hiam. Hmâo sang anŏ prŏng, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu tơmâo rơkah. Yuan pia trống rỗng laih. Yua anŭn ană plơi pla ta ră anai, rŭng ñu. Ană biă ñu ur krao čŏk hia. Ană biă ñu hil nač tơ ñu pô. Ră anai. Ñu nao pơ Mi, Mi kăn tŭ jum, nao Trung Quốc, Trung Quốc kăn čang. Nao Hội đồng Liên Hợp Quốc kăn tŭ ơ kơ ñu lơmah. Yua kơ anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi asăp. Hăng thư, kơ abih bang kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Brơi ih thâo răng, grăp rơmô, ñu plư ih hăng prăk, ñu plư ih hăng bruă mă, ñu plư ih hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ñu plư ih hăng sang dŏ, ñu plư ih hăng tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anai hrơi tuč lơlah lah. Mơ̆ng anai tơdah ih tŭ mŭt nao akŏ hăng kơnuk kơna cộng sản, laih dơ̆ng ih tŭ ơ hăng prăk mă kơ ñu, ih kiăng tơ ñu kiăng kri ih mŭt sang jơnuk ñu, tơlơi anai yơh pơtơnap ih pô mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi dŏ anih ataih anai. Mơi ƀuh tŭm klum kơ tơlơi ngă sat. Mơi ƀuh tŭm klum kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Ih thâo mơ̆ prăk arăng djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Rĭm thŭn, samơ̆ prăk anŭn lĕ ƀu truh kơ ta pô, ană ƀôn sang ta. Ñu čih ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta, samơ̆ prăk lĕ ñu mă ñu čem, trong nội bộ đảng ta ñu. Laih dơ̆ng ñu djru mă prăk anŭn ñu brơi tuh, ñu iâu ia jâo, ñu iâu ñu anŭn, ia anŭn ướp xác anŭn. Nước ướp xác anŭn, thuốc anŭn ñu iâu anŭn ướp xác anŭn Hồ Chí Minh anŭn. Ih thâo mơ̆ lăm sa thŭn anŭn hàng tỷ anai yơh. Laih dơ̆ng ñu iâu lăng bác ñu anŭn anai, rĭm blan tăm yơh. Ñu thuê arăng lăm sa blan, lăm sa čô akŏ mơnuih lăm 20 triệu, 30 triệu. Ih lăng lăm lăng bác ñu anŭn lăm sa boh plơi ñu anŭn ñu brơi wê anŭn. Khu ñu anŭn ñu wê lăm anŭn, tơm pô čô akŏ mơnuih. Prăk ană ƀôn sang sa đôč ñu mă. Thậm chí ană ƀôn sang ta tơmâo, kơ tơlơi prăk hmâo hương mơ̆ng anŭn ôh. Samơ̆ tơdah ñu nao trong pơ anih quốc hội, quốc hội Hoa Kỳ lĕ, arăng iâu kơ ñu lĕ, mơi djru kơ ană ƀôn sang, mơi djru người thượng, dân tộc, người dân bản địa, mơi djru ñu lĕ. Nhà ở sang 134 hmâo laih, trạm điện hmâo laih. Ñu laĭ đường cao tốc hmâo laih abih bang mơi djru abih yơh ñu laĭ. Yua anŭn met wa brơi ih ƀuh pơñen thâo klă abih bang tơlơi ñu pơblŏr. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu sĭt lưh ƀơi anăp kơnuk quốc tế lĕ abih bang ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng tơlơi hmâo čang rơmang tơlơi gêh gal ta pô. Mơi mơ̆ng anai hlâo abih mông, mơ̆ng anai mông kơ mơi dah asăp ƀu blŭ. Dega News, abih bang ƀôn sang ta. Hơ̆k mơak ih khăp lăng ƀôn sang, bơni abih bang.